Lah ini lur, tukang syuting dari Brewog Audio di menghadirkan youtuber kondang dari Blitar sama Malang. Wes iku jan ngintik ronda wis nyotrek. Gara-gara sampean lho ya. Heeh. Sampean cekat to ya. Iya. Iki tengah-tengah dalan. Ya tengah jalan nih. Iya. Welcome to Sahara, bitch. Production from Arwat Community. DJ Production. Welcome to Sahara, bitch.
Oke lur, itu openingnya. Oke, itu tadi pemanasan antara Blizzard sama Brewog opening jelang live DJ sama dancer lur. Oke lur, itulah penampilan dari Blizzard Audio.